En dan is it kâld, dan fielt it kâld oan. Of is it -4, -5 graden. Ik haw it oer de gefoelstemperatuer fan hjoed-de-dei mei dy krêftige oant hurde wyn út it easten wei. Mar we hienen wol it bettere waar fan Nederlân. Jûn en fannacht bewolking, earst rein, mar dat giet al gau oer yn snie. En dat betsjut in warskôging foar it ferkear. Kâns op glêdens, min sicht en de temperatueren geane nei de 0 of +1. En dan de wyn, noch altyd krêftich oant hurd, krêft 6 oant 7 foar it kustgebiet út it easten wei. Fierder op de provinsje in matige oant frij krêftige wyn. Moarn, ik begjin wer mei de warskôging foar it ferkear, min sicht, glêdens en snie, matige sniefal. Mar letter giet it oer yn lichte snie en miskien sit der hjir en dêr ek noch wat rein by. De temperatueren oerdei om en by de 0 of +1 en de wyn noch altyd stevich, krêftich yn it kustgebiet, krêft 5 oant 6 út it easten wei en mear de provinsje yn de matige wyn, mar it fielt wol flink kâld oan. Yn de jûntiid, yn de nacht noch altyd wat snie en -1 as temperatuer. Op nei it foarútsjoch. Sneon in waartype mei út en troch ris wat snie, miskien noch in bytsje rein der tuskentroch, temperatuer +1, yn de nacht 1 of 2 graden froast. Snein bewolking, earst rein, earst snie moat ik sizze, letter rein en dan rint dy temperatuer op nei sa'n 4 graden. En sjogge we dan nei moandei, dan is it wol droech, is it meast bewolkt en hawwe we in temperatuer om en by de 8 graden hinne. En dus geane we op nei in griene kryst, sa't it no stiet. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.